Saya Alvin mewakili keluarga menyampaikan terima kasih yang besar-besarnya atas kehadirannya dalam acara peluncuran buku Mama berjudul Peran Dokter Gigi Atasi Ngorok dan Osa. Saya baru tahu ngorok dan sleep apnea itu ternyata adalah salah satu keilmuan yang juga dipelajari oleh kedokteran gigi. Ini fenomena keseharian. Jadi tujuan Prof. Lora sebenarnya menerbitkan buku tentang ini tuh apa? Ya, untuk memperkenalkan tentunya tentang dental sleep medicine yang para dokter gigi pun belum begitu kenal, apalagi masyarakat awam. Yang jelas karena buku ini ilmiah tapi mudah dibaca, mudah dipahami. Ini harus dibaca oleh seluruh khalayak masyarakat Indonesia, bukan hanya dokter gigi. Silahkan membeli buku ini.